chibai ule boin chu purun zung pakora kanon siam dona ti hianin pakora kan tok vel khanin ka siama hi tuya ka chia charchara akar zong zong hi ti hianin brush hianin ka ti fai veka hi ka silfai sa veka nia ka bol lo man tur te artui pum ni maida hi maida thirfian lian ruk corn flour thirfian lian thum chi chicken powder purun var powder chili powder le sothing powder hengte ka mang dona maida corn flour chi purun var powder sothing powder chicken powder chili powder hi ti hian thadewin kan lo chopol don ani po hi ti hian kan lo chopol thato a artu hi pum ni ka mang dona heta hian chi tlem chan hi poi kan chopol don ani purun var powder le sothing powder aya khan apa ngai den som kha artuya hian telmei turania atirim tui em ani ti hian kan turin kan lo ba sai to don ani purun zung hi artuya hian tian kan chi anga chumi nuwa heta maida kan siama khan maida kha chu kan te na kha engpo ni se dut no ni mo thingpui no ni mo maida zat ve che kha corn flour kha ni turania hen kan zuk nem ve dek do na ni hi maida kha kai nem do na chon hi ti hian kan thing tlale anga ti hianin purun zung hemi azung tin hi maida hetia kan han pol hianin ain bel bom lo tur khanin ti shan ve hi anga ya ti hian tian kan kwai sang don ani ain bel bom kha chuanin a cha tu tanga tui don lawa amin lo thei ve a kan thing thla don ani ti hian hei tel ka chuanga tel salu to ka khan kan kang don lo ani tel hi medium lo ka da a kan reilu to ka ngai don lo purun zung te chu hela ei the ang te kha ni be a minin ni thoma hi chuan a min ve kani thirbel hi alen vak lo wangin voi phata tamde go thak don lo a amin ma em awang hian vil reng hi anga ya ti hianin chon rei lu to ngai lawa hian lekha ka pha thleng a hian tel salu to ka khan kan kang lawa ni aram tura kan du chuan kan kang rei dewanga
út xí lawin so mẹ te thing pui mẹ te kha na tui em he tianga han siam hianin lo in bel bom kha chuan ti hian kut nen khiar ran nei tur ania ti hian hi kan lo kang zo ta hi ne kan purun zung pakora siam kha tui reu lu to ka thai ti zong te ni chuan in lo siam ve don ania ke channel min lo thlir saka wangin ka lo me